Laat my amtrion newid chydig bach. Cael wer un bach arall. Fy'n ganu blynydd o maith yn ôl. Ac a dyma hi os daw fy nghariad i yma heno. A mae'n mynd fel hyn gyda i. Os daw yng nghariad i yma heno i gyr o'r gwydr glas, rhowch ateb gweddus iddo, nad wedwch byth yn gas. Nad yw y ferch ddim gartref, mae'n hollus dan y tŷ. Llanc ifanc o'r plwyf arall, llanc ifanc o'r plwyf arall, sydd wedi mynd â hi. Dywedwch wrtho nad wyf yn licio ei adael ef fel hyn, mi garw'n glywed heno ei fraich amdanau'n dyn. Ond llencyn o'r plwyf arall a fynodd fynd â mi. Nid eiddo merch mae hollus, nid eiddo merch mae hollus, mae arall trech na hi. Mae llawer genedd bach lan i'w charu oddi o mae ben draw'r sir. A gwell fydd iddo geisio un arall cyn bo hun. Dywedwch hon wrtho a peidiwch ddweud yn gas. Os daw fy nghariad heno, os daw fy nghariad heno i gyrro'r gwydr y glas.